Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin habibina maulana qudwatina wa uswatina wa sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Yang kita kasihi pemimpin negeri Kelantan, yang amat berhormat Datuk Panglima Perang Menteri Besar sekalian, pimpinan-pimpinan kanan negeri Kelantan yang telah disebut, dimaklumkan sebelum ini, yang kita tunggu-tunggu, Profesor Dr. Ustaz Abdul Samad, hadirin hadirat, tetamu Allah semua, kita ucapkan syukur kepada Allah SWT dengan limpah dan kurnianya. Kita sebenarnya selalu diizinkan oleh Allah berada di tempat yang baik, berada di dalam majlis yang baik. Alhamdulillah, pada malam ini kita sekali lagi diizinkan Allah berada di Stadium Sultan Muhammad IV Kota Baru Kelantan dalam program yang dianjurkan oleh Kerajaan Kelantan, Bicara Da'i Nusantara. Mudah-mudahan apa yang kita lakukan ini dikira amal saleh di sisi Allah yang akan memenuhkan buku catatan amal kita, insya-Allah. Kita harapkan sangat apa yang kita buat ini memberi kebaikan bagi kita dunia dan akhirat. Apatah lagi ketika kita bertemu dengan Allah di yaumul mahsyar nanti, membawa amal soleh untuk kita ditimbang di atas neraca, mudah-mudahan mendapat keredaan Allah. Saya mengambil kesempatan mengucapkan jutaan terima kasih pada Kerajaan Negeri Kelantan, kepada pimpinan-pimpinan negeri, dan khususnya kepada sekalian rakyat Kelantan yang sentiasa memberi sokongan atas program-program agama, program-program akhirat yang dianjurkan di negeri Kelantan. Tahniah. Dalam suatu hadis, Nabi SAW bersabda, "Kullu ummati yadkhul jannah illa man aba." Sekalian umat aku akan masuk ke dalam syurga, melainkan orang yang tak mau masuk. Mayya ya Rasulullah. Seorang laki-laki bertanya, "Ya Rasulullah, siapakah yang tidak mau masuk ke dalam syurga?" Rasulullah SAW bersabda, "Man ata'ani dakhala jannah wa man asani faqad aba." Barang siapa yang patuh pada perintah aku, dia akan masuk ke dalam syurga. Dan barang siapa yang enggan patuh kepada perintah aku, sesungguhnya dialah orang yang tidak mau masuk ke dalam syurga. Alhamdulillah, semua orang Kelantan akan masuk ke dalam syurga. Orang Pasir Mah masuk syurga. Orang Tanah Merah akan masuk syurga. Orang Kuala Krai, orang Kota Baru, orang Riau, orang Terengganu. Seluruh umat aku, kata Rasulullah, akan masuk ke dalam syurga. Tetapi masuk kita ini ialah dengan jalan yang telah disyaratkan oleh Allah. Innal ladzina amanu wa amilus salihat lahum jannatun tajri min tahtihal anhar. Sesungguhnya orang-orang yang beriman dan beramal saleh, kepada mereka inilah yang mendapat syurga yang berlari air-air sungai di bawah maligai-maligainya. Bukanlah sekadar syurga itu didapat dengan logo-logo ataupun sekadar dengan cakap-cakap untuk masuk syurga, tapi dengan iman dan amal yang soleh. Kalau kita tidak beriman dan tidak beramal soleh, maka janji Allah di dalam Al-Quran bukan jalannya ke syurga, bahkan ke neraka. Na'udzubillahi min zalik. Kata pepatah Arab, "Tarjun najah walam tasluk masalikaha, inna safinata la tajri 'alal yabas." Kamu berkata kamu hendak kepada jalan kemenangan, tetapi kamu tidak duduk pada jalan kemenangan. Sesungguhnya kapal tidak akan berjalan di atas darat. Alhamdulillah, kita ingin menjadi umat Nabi Muhammad SAW yang Nabi sebut di dalam hadis-hadis sahih, "Ala qaratukum fil 'alal haudi." Aku menunggu kamu semua di atas kolam kausarku. Yakni Nabi SAW menunggu kita semua di kolam kausar di hari kiamat sebelum masuk ke dalam syurga. Pernah para sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, bagaimana kamu akan memanggil umatmu dekat kolam kausarmu sebelum masuk ke dalam syurga? Kerana ramai di kalangan umatmu yang tidak sempat dengan kamu, ya Rasulullah."
Kami ya Rasulullah, kamu bolehlah panggil, kamu kenal. Kami sentiasa bersama dengan kamu. Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, Abu Hurairah, Ibnu Mas'ud, Ibnu Umar dan lainnya yang selalu dengan Nabi, bolehlah Nabi panggil. Apa hal dengan orang Kota Baru? Nabi tak pernah tengok orang Kota Baru. Macam mana Nabi nak panggil? Sedangkan disebut dalam hadis Nabi tunggu di kolam Kausar. Bila melintah umat Nabi, Nabi kata, ya umat yang akbil, halumma, datang ke sini. Datang ke sini minum pada kolam Kausarku. Bagaimana orang Pasir Mah? Macam mana orang Jeli, orang Musang? Macam mana orang Tanah Merah? Orang Macang dan sebagainya. Kata Rasulullah SAW, jika kamu ada seekor kuda putih yang bercampur dalam kuda-kuda yang berwarna hitam, adakah dapat kamu kenal akan kuda kamu? Maka jawab sahabat, kami kenallah kerana kuda kami berwarna putih. Maka begitulah aku akan kenal sekalian umat aku, walaupun aku tidak sezaman dengannya. Ghurran muhajjalin, bekas yang bercahaya pada muka dan tangan mereka, kerana mereka mengambil wudu untuk mengerjakan solat. Maka kita alhamdulillah sebagai orang mukmin, kita akan mempertahankan solat 5 waktu kita sampai kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Nanti itulah syaratnya. Beriman kepada Allah, lakukan amal soleh. Dengan 2 perkara ini kita akan dapat bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dekat kolam Kausar, dapat minum pada kolam Kausar, meniti di atas sirat, masuk ke dalam syurga Allah yang Allah janjikan kepada sekalian orang-orang yang beriman kepada Allah. Takutlah kita semua kepada neraka Allah. Kerana takut kepada neraka Allah itulah menyebabkan kita akan melakukan perkara-perkara yang menjadikan jalan kita kepada syurga Allah semakin ringan dan semakin mudah. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Quran, Ati'ullah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum. Taatlah kamu semua kepada Allah, taatlah kamu semua kepada Rasul, dan taatlah kepada orang-orang yang menjaga urusan kamu. Wajib kita taat kepada perintah Allah dan Rasul, yang ini patuh kepada ajaran agama Islam. Itulah makna taat kepada perintah Allah, perintah Rasul. Hari ini, akhir-akhir ini, Allah uji kita dengan macam-macam perkara yang berlaku di atas muka bumi Allah ini. Kita lihat benda yang belum pernah kita lihat. Kita dengar benda yang belum pernah kita dengar. Macam-macam ada yang berlaku yang tak masuk akal. Isteri bunuh suami, suami bunuh isteri, anak bunuh ibu bapa, bapa bunuh anak, anak berpakat bunuh mak dan sebagainya. Orang-orang Islam bercakap perkara-perkara yang menyebabkan mereka kekal di dalam api neraka wal-iyazabillah. Mereka mempersendakan Islam, ada yang mengutuk Nabi, ada yang mempersendakan Allah dan sebagainya. Inilah ujian yang menunjukkan benarnya bahawa Nabi pernah bersabda, umat aku pada akhir zaman yusbihu amina yang yumsi kafira. Umat aku pada akhir zaman nanti pada paginya masih beriman, tapi menjelang hari petang dia sudah kafir kepada Allah. Na'udzubillahi min zalik. Mudah-mudahan Allah berikan kita kekuatan untuk mempertahankan agama, mempertahankan iman kita sampai kita menutup mata dipanggil oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Saya faham ramainya malam ini dan saya nak ucapkan tahniah sekali lagi kepada penganjur kerajaan negeri. Hampir ratusan ribu berkumpul pada malam ini. Allah Rabbi, dalam keadaan Kelantan dilanda banjir, hujan turun, masih lagi ratusan ribu. Hari ini saya dipahamkan Perdana Menteri Malaysia Datuk Seri Anwar Ibrahim bersama Menteri Besar Kelantan melawat mangsa banjir Kelantan di Pasir di Rantau Panjang di Sempadan. 21,000 lagi yang masih berada di pusat-pusat perpindahan banjir. Kita doakan agar Allah mudahkan urusan mereka. Dan kita telah bersemayang hajat tadi beramai-ramai agar Allah pelihara negeri Kelantan daripada musibah. Dan musibah yang paling kita bimbang ialah terhakisnya akidah umat Islam, rosaknya pegangan umat Islam. Mudah-mudahan Allah pelihara kita semua. Amin ya rabbal alamin. Dan alhamdulillah, yang sebenarnya pada malam ini yang kita datang beramai-ramai, sanggup kita menempuh hujan lebat dan sebagainya untuk melihat seorang yang telah lama tidak datang kepada kita. Saya pun baru jumpa tadi 4-5 tahun tak jumpa beliau.
Alhamdulillah negeri Kelantan menghimpunkan kami semula telah bertahun-tahun tidak bertemu. Kita nak dengar pada malam ini lebih panjang ulasan daripada yang dia datang 5 tahun lepas. Kerana itu saya rasa saya nak pendekkan akan ucapan. Mudah-mudahan dengan pendekkan ucapan Dr. Abdul Samad ni akan memanjangkan ucapannya sebagai tambahan yang telah dikurangkan oleh saya. Yang sebenarnya saya rasa segan. Bila Ustaz Abdul Samad ada di belakang saya nak baca hadis pun rasa segan. Nak baca ayat Quran pun rasa hormat kepada beliau. Jadi mudah-mudahan beliau akan berucap lebih panjang dan lebih bertenaga pada malam ini. Sebelum daripada itu, 5 minit daripada sekarang sebelum beliau datang, saya mengambil kesempatan mewakili kerajaan negeri melancarkan pungutan derma dalam hujan-hujan gerimis rahmat daripada Allah, melancarkan kutipan derma untuk saudara kita yang sedang diazab, sedang diserang, sedang dizalimi di bumi Palestin. Petugas-petugas adik sukarelawan muslimin dan muslimat untuk bergerak seluruh pelosok stadium membuat kutipan, hanya membawa uncang yang berwarna merah seperti ini saja yang rasmi, yang boleh mengutip derma. Tolong bagi lebih sikit kerana keadaan semakin tenat di bumi Palestin. Kita akan hantar sumbangan tuan-tuan dan puan ke Palestin dengan kadar yang segera. Sila bergerak sekarang. InsyaAllah Ustaz Abdul Samad bersedia 5 minit daripada sekarang. Allahu Rabbi. Kita nak dapat menjadi hamba Allah. Tapi hamba Allah bukan sekadar ucapan. Hamba Allah yang kasih kepada Islam. Bukan sekadar ucapan kasih kepada Islam. Tapi kita sanggup menyambung nyawa untuk agama kita Islam. Kita sanggup menghabiskan harta benda kita untuk agama kita Islam. Kerana Islamlah nikmat yang paling besar yang Allah beri dan anugerahkan kepada kita. Alhamdulillah. Bergerak sampai seluruh pelosok stadium untuk memungut derma. Semua sumbangan tuan-tuan dan puan pada malam ini kita akan hantar ke Palestin. Allahu Rabbi. Sudah puluhan ribu umat Islam Palestin yang terbunuh kehilangan nyawa. Mudah-mudahan sumbangan tuan-tuan dan puan akan meringankannya. Allahu Rabbi. Alhamdulillah. Saya seronok kalau datang ke Kelantan. Melihat orang-orang Kelantan ni kalau program-program agama tak pernah mengecewakan. Sampai beribu-ribu. Kuliah bulanan saya di Kelantan. Sudahlah masuk 8 tahun atau 9 tahun. Tak pernah kurang orang. Tak pernah kosong orang. Beribu-ribu inilah berkatnya. Bumi Kelantan Darul Naim. Allahu Rabbi. Kita ada kepimpinan ulama. Untuk memimpin negara tidaklah disyaratkan seorang ulama. Tapi umara itu hendaklah sentiasa bersama dengan ulama. Jika pemimpin negeri itu bukan seorang ulama, dia seorang yang bijak pandai yang bukan daripada kalangan ulama, maka yang sepatutnya dia bersama dengan ulama-ulama, mendengar hukum, menjelaskan hukum, mendengar nasihat daripada ulama. Kerana innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Hanya sahaja hamba Allah yang takut kepada Allah ialah para alim ulama, yakni mereka yang kenal akan Allah Subhanahu wa taala. Saya mohon maaf andainya tidak mengambil masa yang panjang untuk berucap pada malam ini kerana melihat keadaan cuaca yang tak menentu, untuk memberikan ruangan yang lebih luas kepada Ustaz Abdul Samad yang kita kasihi. Mudah-mudahan kita dapat banyak manfaat dan faedah daripada tausiah yang akan disampaikan oleh Profesor Dr. Ustaz Abdul Samad nanti. Betullah kata pepatah Arab, iza ja'al ma batalat tayamum. Apabila datanglah air, maka batallah tayamum. Saya mengundur diri, mudah-mudahan Allah Ta'ala memberkati majlis kita dan memanjangkan umur Ustaz Abdul Samad agar terus dapat menyampaikan tausiah dan tazkirah kepada kita semua untuk kembali niat kepada akhirat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ingin mengambil kesempatan untuk meminta sekalian hadirin bertakbir membesarkan Allah 3 kali kerana Allah memberi kita hidayah yang sangat besar, iaitu hidayah beragama Islam. Bayangkanlah kalau kita dilahirkan oleh keluarga Buddha, keluarga Majusi, keluarga Kristian, wal-iyazubillah. Tapi Allah lahirkan kita dalam keadaan Islam. Allah kurniakan kita Islam. Walitukabbirullaha ala ma hadakum. Firman Allah,
hendaklah kamu bertakbir, membesarkan Allah kerana Allah telah memberi hidayah kepada kamu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir. Seluruh stadium takbir. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habibi, salam alaika. Salawatullah alaika. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa mawalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Yang amat berhormat Datuk Panglima Perang Menteri Besar Kelantan, Timbalan Menteri Besar, mantan Menteri Besar, sahibul fadilah guru kita semua, Al-Fadil Al-Ustaz Azhar Idrus, hadirin hadirat, muslimin muslimat, semua kita ini insyaAllah dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Untuk saudara-saudara kita yang sedang dalam keadaan kesulitan, kesusahan sebab banjir, mudah-mudahan ditolong, dilapangkan dan dimudahkan Allah segala urusannya. Untuk saudara-saudara kita yang sudah mendahului kita, mudah-mudahan diampunkan Allah segala silap dan salah dosa-dosanya. Amin ya rabbal alamin. Saya seorang guru mengaji di kampung, masuk hutan, keluar hutan, naik sampan, lalu kemudian yang pertama kali menggelari saya dengan sebutan Dai Nusantara adalah Kerajaan Kelantan. Maka bagi saya Kelantan memang spesial dalam kehidupan saya. Di saat tahun 2017 di beberapa tempat saya dihalau, tidak boleh masuk, dituduh sebagai orang yang memecah belah, difitnah. Maka saat itu sebagai seorang manusia yang biasa, hati saya terpukul, jiwa saya rasa terperosok dalam tempat yang jatuh. Di saat saya sedang susah hati, tahun 2018, nama saya diangkat. Penuh satu stadium, membangkitkan kepercayaan diri, membangkitkan semangat lagi. Yang membangkitkan itu adalah negeri Kelantan. Man ahsana ilaikum, siapa yang sudah berbuat baik kepada kamu, fakafi'uhu, balaslah. Fa illam tajidu, kalau kamu tak sanggup membalas, fad'u lahu, maka doakanlah. Siapalah Abdul Somad? Dia bukan sesiapa, dia bukan apa-apa, dia tiada kuasa, dia tiada jabatan, hanya sanggup menyampaikan doa yang diajarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jazakumullahu khairal jaza. Mudah-mudahan Allah membalas kebaikan negeri Kelantan, tetap dijaga, dipelihara Allah menjadi negeri baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur
pemimpinnya adil dan amanah, panjang umur dan berkah, dibukakan segala pintu keberkahan insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Pada kesempatan yang baik dan mulia ini, yang ingin Al-Faqir sampaikan adalah pesan seorang ulama dari kalangan mazhab Syafi'i. Beliau meninggal tahun 505 Imam Al-Ghazali, beliau 100 tahun selepas itu. Tahun 606. Namanya Imam Fakhruddin Ar-Razi. Fakhruddin, kebanggaan agama. Agama Islam bangga dengan lahirnya dia. Imam Fakhruddin Ar-Razi. Tafsirnya tafsir yang paling besar. Namanya Tafsir Al-Kabir. Nama lainnya adalah Mafatih Al-Ghaib. Kunci-kunci segala yang gaib. Lalu kemudian beliau dalam kalangan mazhab Syafi'i menguatkan lagi akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah yang sudah diasaskan dari Al-Quran dan Sunnah, disusun secara sistematik oleh Imam Abul Hasan Al-Ash'ari, maka diperkokoh, dipertahankan oleh Imam Fakhruddin Ar-Razi. Di antara pesan Imam Fakhruddin Ar-Razi, kata beliau, dunia ini cantik. Dunia ini seperti taman bunga yang indah, tapi syaratnya mesti ada 5. Ad-dunya bustan. Dunia ini taman bunga yang cantik dan indah. Zuyyinat bi khamsati asya. Kalau dia dihiasi dengan 5 perkara. 5 inilah yang akan kita bahaskan malam ini insyaallah. Yang pertama, kata Imam Fakhruddin Ar-Razi, ilmul ulama, ilmunya para ulama. Selama ilmu ulama diamalkan, maka insyaallah dunia ini akan indah dan cantik. Ada orang memuliakan ilmu ulama hanya setakat khutbah Jumat saja. Ada ilmu ulama hanya disampaikan pada tazkirah, tausiah saja. Tapi berbeza dengan Kelantan. Ilmu ulama diamalkan dalam kehidupan nyata, menjadi universiti yang terbuka, tidak terbatas pada kelas, tidak terbatas pada kerusi-kerusi dan pensyarah, tapi masyarakatnya, pemimpinnya, peniaganya, semuanya, dari kanak-kanaknya, semua menjalankan ilmu ulama, ilmul ulama. Maka kalau disebut ulama, siapa itu ulama? Allah memberikan sebutan. Bukan profesor doktor, bukan orang yang banyak ilmu, tapi dia adalah innama yakhshallaha min ibadihil ulama. Orang yang takut kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Kalaulah ulama hanya banyak hafaz ayat dan hafaz hadis, qala fulan wa qala fulan, haddatsana fulan wa akhbarana fulan, hafaz segala ayat dan hadis serta pendapat ulama, maka kalau itulah standar ulama, maka sesungguhnya google.com pun juga boleh disebut ulama. Tapi kalau yang takut kepada Allah, itu adalah orang yang di dalam qalbunya ada yang selalu dimintakan kepada Allah. Di antara doa yang diajarkan Rasulullah SAW, Allahumma qasim lana min khasyatik ma yahulu bainana wa baina ma'asik. Ya Allah, tanamkan dalam hati kami rasa takut. Dengan rasa takut itulah kami tidak melakukan perbuatan maksiat. Antara kita dengan maksiat itu tiada batas lagi. Dulu orang ingin melakukan perbuatan maksiat, terbatas dinding bilik, terbatas atap rumah, terbatas pagar. Tapi hari ini kita hidup tanpa ada batasan. Yang membatasi itu hanya lagi tinggal rasa takut kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Dulu orang kalau ingin berbuat dosa, dia mesti keluar rumah, berjumpa manusia. Hari ini di dalam rumah, tanpa berjumpa manusia, orang melakukan perbuatan dosa. Maka kalau kita ingin dunia ini indah, kita didiklah anak kita untuk menjadi ulama. 5 anak kita, 1 menjadi pensyarah, 1 menjadi doktor, 1 menjadi polis,
satu menjadi tentera, maka satu di antara mereka kita pilihkan untuk menjadi ulama. Banyak orang takut, kalau anak saya menjadi polis, masa depannya akan cemerlang. Kalau anak saya menjadi peguam, dia akan hidup senang. Kalau anak saya menjadi doktor, maka dia akan punya banyak duit. Kalau anak saya jadi ulama, nanti dia makan apa? Kalau ada orang yang takut anaknya sekolah agama, kalau ada orang yang khawatir, cemas, nanti kalau anak saya sekolah di pondok, belajar agama, pergi ke Kaherah, nanti dia balik kerja apa? Dia makan apa? Kalau ada orang yang bercakap begini, kita perlu bawa dia ke hospital untuk kita cek. Mungkin otak dengan perut dia dekat. Allah sengaja letakkan kepala di atas, perut di bawah, supaya kita tidak terlampau memikirkan perut. Perut yang dekat dengan kepala itu hanya udang. Maka di kampung saya kalau ada orang hanya memikirkan makan, dia cakap, awak ni otak udang. Mungkin cakap ni kasar, tapi dia lebih kasar lagi. Karena dia meragukan kekuasaan Allah untuk memberi makan. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allah rizquha. Semua yang melata di atas muka bumi ini, maka garantinya Allah yang akan menjamin. Apa yang kita takutkan? Kata datuk saya dulu, cucuku lebih 40 orang. Tapi yang satu ini, aku ingin dia sekolah agama. Aku tak ingin dia jadi apapun. Aku ingin dia sekolah agama. Kalau umurku panjang, aku masih hidup, maka aku yang akan menyekolahkan dia. Tapi bila aku mati, maka itu ada kebun kelapa. Ada beberapa batang pokok kelapa, maka ambillah hasilnya untuk sekolah dia. Cucunya itu bernama Abdul Somad. Maksudnya saya lah. Apa yang terjadi? Datuk saya meninggal, pokok kelapa itu pun dijual. Tapi saya boleh sekolah. Maka lama saya termenung. Apa yang membuat saya boleh sekolah? Di situ saya faham niat baik datuk saya. Allah membalas. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Banyak orang yang hafaz hadis itu, tapi tak banyak orang yang memahami maknanya. Banyak yang memahami maknanya, tapi tak banyak yang meyakininya. Saya yakin, ainul yakin, hakul yakin, karena saya mengalaminya. Allah bagi kemudahan-kemudahan. Bukan kerana saya, tapi kerana doa datuk-datuk saya. Almarhumah emak dan ayah saya. Karena ikhlas menyekolahkan saya sekolah agama. Jangan pernah takut menyekolahkan anak sekolah agama. Kalau ada tuan-puan khawatir, saya takut menyekolahkan anak sekolah agama. Nanti kurus macam Ustaz Abdul Somad. Ini kurus bukan kerana tak makan. Tapi memang sudah takdir Allah Subhanahu Wa Taala. Baru saja sampai di Kelantan, saya hitung kira sudah 3 kali makan. Kalau di kampung saya sikit makan. Di Kelantan nih, sikit-sikit makan. Jangan takut. Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kita alam yang terkembang luas. Untuk apa? Untuk supaya kita yakin tentang adanya Allah Subhanahu Wa Taala. Allah tak dapat dipandang dengan mata. La tudrikul absaru wa huwa yudrikul absara. Dia yang memandang mata kita. Anta abudallaha ka'annaka tarah. Kau sembah Allah seakan-akan kau menengok dia. Fa illam takun tarah. Kalau engkau tak dapat memandang dia, maka sesungguhnya dia yang selalu memandang engkau. Memandang lubuk hatimu yang paling dalam, yang takut, yang cemas, yang khawatir, yang susah hati. Kalau aku mati nanti anak cucu ini akan makan apa? Padahal Allah Subhanahu Wa Taala sudah menjelaskan kepada seluruh makhluk yang ada di bumi dan di langit, semua dijamin, diberikan garansi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ketika kita mengatakan ya Rab, saat itu kita sedang berkata 3. Ya Rab, engkau yang menciptakan saya. Ya Rab, engkau yang mengatur hidup saya. Ya Rab, engkau yang memberi saya rezeki. Itulah yang selalu kita katakan. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Rabbil Alamin. Dia yang menciptakan alam semesta. Rabbil Alamin.
Dia yang mengatur alam semesta sedemikian indahnya. Rabbil alamin, dia yang memberi rezeki kepada alam semesta. Maka ilmu ulama kalau sudah meninggal dunia, maka innallaha la yaqbidul ilma intiza'an. Allah tidak mencabut ilmu itu seperti mencabut pokok kayu dengan akar-akarnya. Tapi bagaimana Allah mencabut ilmu? Bimautil ulama, dengan meninggalnya ulama. Suatu ketika saya datang bertandang ke rumah sahabat saya di Kaherah. Namanya Abang Zainuddin Ma'ali. Saya tengok di dinding rumah dia ada gambar seorang yang bersorban, berimamah, wajahnya sejuk. Saya senang melihatnya. Saya tanya, ini gambar siapa bang? Ini gambar Tok Guru dari Kelantan. Sejak itulah tertanam dalam hati saya ingin datang, saya ingin berjumpa, saya ingin mencium tangannya, saya ingin mengambil barakah. Malang tak dapat ditolak, untung tak dapat diraih. Langkah rezeki pertemuan maut, kuasa Allah Subhanahu wa ta'ala. Sampai kaki saya ke Kelantan, saya hanya berjumpa dengan rumahnya, sekolahnya, pondoknya, dan berziarah ke makamnya. Tapi beliau adalah ulama besar yang menjadi inspirasi bagi saya, bagi anak-anak Melayu yang melangkahkan kaki tempat yang jauh. Kerana beliau di zaman dulu, puluhan tahun sebelum kami, sudah melangkahkan kaki ke benua India. Selepas itu melanjutkan ke negeri 1000 menara. Maka itu menjadi pelajaran. Selepas dia kembali ke kampung halamannya, dia tidak hanya berkhutbah di masjid, tidak hanya menyampaikan tazkirah, tapi juga menjaga dengan kekuasaan yang dititipkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ilmul ulama. Itulah mengapa Michael H. Hart menempatkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam number yang pertama. Yang pertama sekali dibuat adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Padahal dia tak Islam. Sebab ilmu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dibawa dari Allah masih lagi diwarisi dari satu generasi sampai kepada akhir zaman, sampailah kepada kita. Itu kerana ulama. Sebab Nabi sudah meninggal. La nabiyya ba'dah. Tak ada nabi lagi selepas dia. Tapi ada yang mewarisi ilmunya. Al ulama warathatul anbiya. Ulama pewaris para nabi. Dunia ini akan tetap indah, cantik bagai taman bunga kalau ulama masih ada. Ulama yang diamalkan ilmunya, ulama yang dimuliakan dan dihormati. Tempat mendidik ulama, pondok-pondok yang membaca kitab dari mulai matan Al-Ajurrumiyah, selepas itu mereka akan baca Kawakib Durriyah, selepas itu mereka akan naik lagi pada kitab Al-Imriti, selepas itu mereka hafalkan lagi Nazam Alfiyah Ibni Malik 1000 bait, selepas itu mereka baca pula Syarah Ibni Aqil untuk memahaminya. Selepas mereka faham bahasa Arab, nahwu dan saraf, mereka belajar balaghah, ma'ani, bayan. Dengan senjata itu mereka membaca Al-Quran. Dari mulai tahsin dan tajwidnya, lalu kemudian tafsirnya. Dari tafsir yang paling singkat, paling pendek, ditulis oleh Imam Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti dan Imam Jalaluddin Al-Mahalli. Jalalain, di setiap pondok dibacakan tafsir itu. Naik kepada Syarah Sawi, naik kepada tafsir yang ditulis jauh daripada Israiliyat, tafsir yang paling bersih daripada riwayat-riwayat yang batil, ditulis oleh Imam Abul Fida Ismail Ibnu Katsir, yang kita sebut, kita kenal masyhur dengan nama tafsir Ibnu Katsir. Sebenarnya ia adalah tafsir Al-Quranil Azim. Lalu ada yang suka kepada kisah-kisah, dia buka tafsir Khazin, dia buka tafsir Al-Tha'alabi. Ada yang suka kepada hukum hakam fiqh, maka dia buka tafsir Al-Qurtubi, tafsir Kia Al-Harasi. Ada pula yang suka kepada tafsir bir-ra'yi, dengan akal yang cemerlang. Dia buka tafsir At-Tahrir wa Tanwir, Imam Tahir bin Ashur. Dia buka pula tafsir Mafatih Al-Ghaib, tafsir Al-Kabir, tafsir bir-ra'yi Al-Mahmud. Memang dia bir-ra'yi, dengan akal fikiran. Tapi akal yang mendapatkan pencerahan, cahaya daripada Allah Subhanahu wa ta'ala.
Kata Imam As-Suyuti dalam kitab Ulumul Quran, maka kalau Allah sudah berikan cahaya, maka disebut dengan ilmul mauhibah, ilmu pemberian karunia dari Allah Subhanahu wa taala. Wattaqullah, takutlah kepada Allah, wa yu'allimukumullah, Allah yang akan mengajarkan ilmu kepada kamu. 15 syarat menafsirkan Al-Quran, tapi salah satunya kata Imam As-Suyuti adalah ilmul mauhibah, ilmu pemberian, bukan dicari, bukan diusahakan, tapi diberikan Allah. Karena apa? Karena makanan yang halal, karena doa ibu bapa yang selalu bermunajat kepada Allah di tengah malam, Rabbi habli minas salihin. Maka jangan bagi anak kita makan haram supaya dia mendapatkan ilmu ulama. Serahkan anak kita kepada tok guru, kepada para habaib, kepada para ulama. Maka bila kita baca macam mana guru kita Sahibul Fadilah, Ustaz Azhar Idrus, boleh hari ini mengumpulkan banyak manusia, didengar orang banyak. Itu adalah barokah daripada pondok, barokah daripada alim ulama. Membaca kitab ini, khatam kepada Tuan Syekh Fulan, baca kitab, mengkhatamkan kitab. Tradisi ini sekarang sudah mulai berkurang. Orang hanya belajar di universiti, 16 berjumpa, 16 kali. Selepas itu exam, selepas itu selesai. Saya tidak mengatakan belajar di universiti itu tidak berkualiti. Berkualiti, baik, tak salah. BA, Master, PhD. Tapi jangan lupa, itu hanyalah kertas. Itu hanyalah syahadah. Ada yang lebih mulia daripada itu, yaitu ilmu pengetahuan. Ilmu kita dapatkan bitalaqi, duduk bersama guru. Idza qara'a 'alaika faqul haddatsana wa idza qara'ta 'alaihi faqul akhbarana. Kata Imam Syafi'i, kalau gurumu membacakan hadis kepadamu, maka saat meriwayatkan katakanlah haddatsana. Dan ketika engkau membaca kitab, gurumu mendengarkan dan dia bersetuju dengan isinya, maka katakanlah akhbarana. Itu hanya didapatkan kalau kita belajar kepada guru, duduk kepada guru, mendengarkan cakap guru, menengok bagaimana dia tasyahud, bagaimana dia mengangkat takbiratul ihram, bagaimana dia berwudu. Itulah metode yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, ilmul ulama. Yang kedua, adlul umara. Kalau anak-anak ini kita didik dengan ilmu ulama, maka ke depan dia akan menjadi umara. Dia akan menjadi pemimpin yang mengikut ilmunya ulama. Dia akan menjadi pemimpin yang takut kepada Allah kerana dia dibekali oleh ulama. Siapa yang membebaskan Palestin? Yang membebaskan Palestin adalah Salahuddin Al-Ayyubi. Dari mana Salahuddin Al-Ayyubi mendapatkan ilmu? Orang lupa, banyak orang mengejek, mengolok Imam Al-Ghazali. Ghazali hanya bercerita tentang qalbu, hanya bercerita tentang tasawuf. Dia tidak pergi berjihad. Orang lupa Salahuddin Al-Ayyubi yang membebaskan Palestin itu adalah orang yang mengkhatamkan Ihya Ulumuddin yang ditulis oleh Imam Abu Hamid Al-Ghazali, meninggal 505 Hijrah. Apa maknanya? Dari ilmu ulama lah lahir umara, pemimpin-pemimpin yang takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang selalu bercerita tentang Muhammad Al-Fatih. Betul, Muhammad Al-Fatih, seorang tentera, seorang amir, seorang panglima. Tapi orang lupa dari mana datang kekuatan itu. Itu dari agama Syamsuddin, Syams matahari, din agama. Dialah yang menanamkan ilmu itu ke dalam hati para pemimpin. Jangan pernah bermimpi untuk mendapatkan pemimpin yang adil dan amanah kalau dia tidak pernah dididik oleh ulama. Dan ulama juga berfikir bukan hanya setakat tazkirah. Abdul Somad, jangan engkau berbangga diri, merasa hebat, ujub, takbur, melihat orang ramai. Tapi cobalah engkau berfikir, wahai Abdul Somad, berapa yang sudah kau didik akan menjadi amir, menjadi umara, menjadi pemimpin yang dapat mengeluarkan manusia minaz zulumati ilan nur. Maka kata Imam Ahmad bin Hanbal dalam kitab As-Siyasah Asy-Syar'iyyah, seandainya engkau punya doa yang makbul,
tapi doa itu hanya satu, maka janganlah minta suami yang soleh. Kalau ada seorang perempuan doanya makbul, tapi doanya cuma satu, jangan minta suami yang soleh. Kenapa? Karena kalau engkau minta suami yang soleh, yang mendapatkan kesolehannya hanya engkau sendiri saja. Sebab engkau belum tentu mahu berbagi dengan orang lain. Jangan minta anak yang soleh. Sebab kalau anak yang soleh, hanya ibu dan bapaknya saja yang mendapatkan kesolehannya. Tapi mintalah pemimpin yang adil. Allah marzuqna imaman adila. Kalau engkau mendapatkan pemimpin yang adil, satu negeri akan merasakan keadilannya. Seperti adilnya Umar bin Abdul Aziz. Apa kata Umar bin Abdul Aziz? Siapa yang mampu berjalan kaki dari San'a ke Darul Bayda, San'a, Yaman, Asia sekarang, Darul Bayda, Maghribi, Afrika sekarang, berjalan kaki dari Asia ke Afrika, maka bila kita hitung sekarang, mengikut sempadan negara, Yaman, Saudi Arabia, Jordan, Suriah, Palestina, Mesir, Libya, Tunisia, Aljazair, Maghribi, 10 negara. Siapa yang sanggup berjalan kaki dari San'a, Yaman, ke Darul Bayda, Casablanca di Maghribi, tidak akan menemukan fakir miskin. Kenapa? Karena adlul umara, keadilan seorang pemimpin. Maka di antara umat yang mendapatkan naungan di mahsyar, ketika tak ada pokok kayu tempat berlindung dari panas, tak ada atap, apapun tak ada tempat kita bernaung. Siapa yang pertama kali mendapatkan naungan? Kata Nabi SAW, yang pertama mendapatkan naungan, sab'atun yuzilluhumullah, 7 manusia yang akan mendapatkan naungan Allah. Yauma la zilla illa zilluh, hari itu tak ada tempat bernaung, tak ada tempat berlindung. Yang pertama adalah al-imamul adil, pemimpin yang adil. Itu bukan kata ustaz, bukan kata Abdul Samad, tapi kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka ulama yang berhasil, yang mampu mendidik orang-orang yang di masa akan datang, seperti Salahuddin Al-Ayyubi, seperti Muhammad Al-Fatih, seperti ulama-ulama dulu yang mendidik, maka ketika itulah keberhasilan. Jangan cepat merasa puas, merasa hebat, merasa ujub, merasa bangga dengan banyaknya manusia. Saya sedang menasihati diri saya sendiri. Sebab hari ini menengok orang ramai, menengok umat Nabi Muhammad SAW, lalu kemudian gambar malam ini akan diposting, masuk ke dalam Instagram Ustadz Abdul Somad. Yang belum follow, coba follow. Esok hari orang akan bagi komen, Masya Allah Ustadz Abdul Somad. Lalu Ustadz Abdul Somad pun menonton YouTube, hidungnya pun mengembang kerana ujub. Tanya dalam hatimu, hai Abdul Somad, berapa orang yang akan menjadi pemimpin yang adil selepas engkau mati menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini dua yang saling mengkait, tidak boleh terlepas antara keduanya. Ilmul ulama wa adlul umara. Kenapa ulama menjadi adil? Karena takut kepada ulama. Kenapa umara menjadi amanah? Karena takut kepada ulama. Kenapa ulama ilmunya diamalkan? Karena ada orang yang takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, dan rasa takutnya itu ingin menyelamatkan orang banyak. Idza kuntum salasan fi safarin, kalau kamu ada 3 orang melakukan safar perjalanan, falyu'ammiru ahadahum, maka angkatlah 1 orang menjadi pemimpin. Kami safar, musafir dari Riau ke Kuala Lumpur, dari Kuala Lumpur ke Kota Baru, dari Kelantan diteruskan lagi ke Terengganu, dari Terengganu akan terus lagi ke Pahang, dari Pahang kembali ke Kuala Lumpur, lalu kemudian ke Selangor. Mesti ada amir, mesti ada pemimpin. Kalau 3 orang musafir mesti mengangkat pemimpin seorang, lalu bagaimana kita di tengah perahu bahtera yang besar? Mesti ada 1 nakhoda yang akan menetapkan kemana arah kapal, macam mana arah angin, kemana kita akan dibawa. Maka itulah pentingnya dalam Islam. Untuk apa ayat ati'ullah wa ati'ur rasul wa ulil amri, kalau ulil amrinya tidak ada? Siapa itu ulil amri?
Baca ayat sebelumnya. Innallaha ya'murukum an tu'addul amanat. Orangnya amanah ila ahliha. Wa idza hakamtum bainan nas, dan kalau menetapkan hukum, antahkumu bil adli, dia menetapkan hukum dengan adil, karena itu akan diminta tanggung jawab di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Innas sam'a, pendengaran, wal basar, penglihatan, pandangan mata, wal fuad, hati dan pikiran, kullu ulaika kana anhu mas'ula, semua akan disoal, semua akan ditanya, semua akan diminta tanggung jawab di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ibu yang punya anak yang sedang mengandung, mohon maaf, maka doakanlah dia satu di antara dua. Ilmul ulama, dia menjadi ulama. Adlul umara, dia menjadi pemimpin yang adil. Syukur kalau dua-dua ada dalam dirinya. Dia adalah ulama yang berilmu, dan dia juga adalah orang memimpin dengan adil dan amanah. Yang ketiga ini, kata Imam Fakhruddin Ar-Razi, adalah ibadatul ubbad, ibadahnya para ahli ibadah. Ada orang-orang yang tidak viral, dia tidak pandai berbicara di depan manusia, tapi bila tengah malam, malaikat memandang dari atas langit, rumah dialah yang paling terang, kerana tahajudnya, kerana munajatnya di tengah malam. Boleh jadi Allah menurunkan rahmat, bukan kerana tazkirahmu wahai Abdul Somad, tapi karena ada ibadatul ubbad, ibadah orang-orang yang kita anggap dia manusia biasa, tapi dia sebenarnya orang yang luar biasa. Suatu ketika Imam Ahmad bin Hanbal sedang duduk. Ketika dia sedang duduk, datang seorang perempuan. Perempuan ini bertanya, wahai Imam Ahmad bin Hanbal, ya, apa hukum menjual kain? Kata Imam Ahmad bin Hanbal, menjual kain hukumnya halal. Kain ini saya tenun, menenunnya di tengah malam. Rumah saya tak ada lampu, gelap. Saya tak boleh menenun di dalam gelap. Saya tunggu tentera lalu di depan rumah saya. Bila tentera lalu menggunakan lampu, maka saya pakai cahaya lampu itu untuk menenun kain. Saya pun berhenti bila gelap tiba. Bila lalu lagi tentera terang, saya pun menenun kain saya. Kain ini jadi kain kerana saya pakai cahaya lampu tentera yang lalu. Apa hukum menjual kain ini, wahai Imam Ahmad bin Hanbal? Menetes air mata Imam Ahmad bin Hanbal. Masih ada orang yang amanah, orang yang takut makan dari menggunakan cahaya lampu tentera yang lalu lalang di hadapan rumahnya. Imam Ahmad bin Hanbal bertanya, siapa kamu? Perempuan itu menjawab, saya adalah adik perempuan dari Bishri Al-Hafi. Bishri Al-Hafi adalah seorang laki-laki, wali Allah. Hafi maknanya berjalan di atas muka bumi, tiada menggunakan alas kaki. Kerana dia malu kepada Allah menggunakan alas kaki di atas tanah yang mulia. Tapi ini cukuplah hanya setakat pelajaran saja. Jangan esok pagi orang Kelantan semua berjalan tak ada alas kaki. Suatu ketika dia pulang, dia selama ini mabuk, dia minum khamar, dia buat maksiat, dia buat dosa. Dalam keadaan setengah mabuk, dia tengok ada tulisan lafaz Allah yang hanyut di genangan air hujan. Lalu dia ambil tulisan lafaz Allah, dia tempelkan ke dinding bilik kamar dia. Lepas itu dia pun tidur. Dalam tidurnya dia mendengar suara, sebagaimana engkau memuliakan namaku wahai Bishri Al-Hafi, maka aku pun akan memuliakan engkau. Itulah pintu dia taubat kepada Allah. Dia pun berhenti mabuk, dia tinggalkan khamar, dia tinggalkan maksiat, dia beribadah kepada Allah. Dia tidak masyhur karena ilmunya, tapi dia masyhur karena zuhudnya. Dari rumah Bishri Al-Hafi itulah lahir seorang adiknya perempuan yang juga takut makan haram. Ada orang yang bukan profesor dokter, dia manusia biasa, tapi tetes air matanya di tengah malam mendoakan Al-Faqir Abdul Somad. Boleh jadi, bak kata pepatah orang Melayu, kita sebenarnya sedang menumpang tuah. Ada tuah orang-orang baik, ada tuah orang-orang soleh, yang ketika di tengah malam dia berdoa kepada Allah, disitulah turun rahmat Allah Subhanahu wa taala. Negeri kita akan tetap menjadi taman bunga yang cantik dan indah selama masih ada ibadatul ubbad. Ada orang-orang yang beribadah. Ada yang beribadah melalui pintu surga itu dia masuk.
Nama pintunya pintu Babur Rayyan. Mereka yang selalu melaksanakan puasa sunat. Orang lain tak tahu. Dia bukan ulama, dia bukan ustaz, dia bukan profesor. Tapi puasa sunat dia Masya Allah, tabarakallah. Suatu ketika Al-Fakir Abdul Somad dalam satu jemputan majelis dijemput makan. Manakala sedang makan, saya pun mengajak tuan-tuan hadirin yang ada di situ untuk makan. Tapi rupanya beberapa orang sedang puasa. Kami puasa Ustaz Abdul Somad, dalam hati saya, engkau yang membagi tazkirah, engkau pula yang tak puasa Abdul Somad. Tapi saya dah siap jawaban. Seandainya ada yang bertanya, Ustaz kenapa tak puasa? Saya dah siap jawab, saya musafir. Abdul Somad yang mengatakan, puasa Isnin, puasa Khamis, Allah suka ketika amal kita diangkat hari Khamis. Saat itu malaikat berkata, ya Allah, orang ini amal jadi angkat hari Khamis. Wa ana shaim, kata Nabi. Aku suka ketika amalku diangkat oleh malaikat hari Khamis. Wa ana shaim. Aku dalam keadaan berpuasa. Disampaikan dengan suara yang keras. Tapi rupanya engkau bukan yang mengamalkannya Abdul Somad. Bersedekah. Ada orang yang masuk dari pintu surga melalui pintu babus sedekah. Oh, ini orang kaya, dia masuk surga dari babus sedekah. Ini adalah orang yang berilmu, dia masuk surga dari pintu mengajarkan ilmu. Tapi rupanya ada satu lagi, dia mungkin tidak beramal dengan sedekah. Dia tidak mampu mengkhatamkan Quran karena dia bukan al-hafiz. Tapi rupanya dia adalah orang yang masuk dari pintu surga lalu ibadah. Nama ibadahnya Babul Kazimin al-Ghaiz. Sabar, menahan marah. Mampu dia menahan emosi. Dia bukan orang yang mudah untuk marah. Tapi dia adalah orang yang mudah memaafkan orang lain. Islam tidak menghilangkan marah. Islam meletakkan marah pada tempatnya. Jadi kalau ada orang tidak pernah marah sama sekali. Apapun perbuatan maksiat, dia sabar. Ada orang minum khamar. Kita jangan marah, kita sabar. Ada buat dosa. Kita tak boleh marah. Itu sebenarnya bukan sabar. Itu bodoh. Sebab Islam tidak menghilangkan marah. Islam menempatkan marah pada tempatnya. Memang betul, Nabi orang paling sabar. Ketika diolok Yahudi dia tidak marah. Tapi coba tengok dalam banyak hadis. Nabi pernah matanya merah. Sampai bersuara menggelegar. Apa kata Nabi membacakan ayat? Wa kanal insanu aktsara syai'in jadala. Memang manusia ini banyak berjidal, banyak berdebat. Ketika Nabi mendengar ada dua sahabat yang bertikai berikhtilaf tentang makna ayat-ayat Al-Quran. Nabi juga marah. Manakala selesai sembahyang, dia tanya, asyahidun fulan, asyahidun fulan, asyahidun fulan. Mana si fulan? Mana si fulan? Mana si fulan? Kenapa tidak datang sholat berjamaah? Nabi marah ketika orang meninggalkan masjid. Ini menunjukkan bahwa Nabi pun marah. Marah kepada Abu Lahab, marah kepada Abu Jahal, marah kepada Abu Sufyan. Tapi selepas Abu Sufyan bersyahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, bukan marah dengan orangnya, marah pada perbuatannya, bukan marah dengan wajahnya, tapi marah dengan perilakunya. Selepas Abu Sufyan masuk Islam, apa kata Nabi? Man dakhala baita Abu Sufyan, man dakhala baita Abi Sufyan, fahuwa amin. Siapa yang masuk ke rumah Abu Sufyan, maka dia aman, dia damai, dia selamat. Tiada darah yang boleh diteteskan, tiada rambut yang boleh diganggu, karena dia adalah orang yang sudah berubah dirinya. Apa kata Hindun? Aku tidak akan masuk Islam. Benci, dendam, kesumat. Hindunlah yang mengupah Wahsy untuk memotong telinga Hamzah, menggunting hidung Hamzah, mengambil jantung Hamzah, sebab Hindun dendam kesumat. Rupanya sampai masanya Nabi datang ke kota Makkah Al-Mukarramah. Hindun datang menjumpai Nabi. Ketika itu Nabi sedang duduk di Bukit Sofa dan dia bertanya, inna Aba Sufyan rajulun syahih. Suami saya, kata Hindun, Abu Sufyan seseorang yang bakhil, seseorang yang pelit. Akhirnya rupanya Hindun masuk Islam. Semua orang berkata, Hindun, kenapa engkau masuk Islam? Dulu engkau bersumpah tidak akan mau masuk Islam.
Apa kata Hindun? Aku tidak masuk Islam, tapi engkau sekarang Islam. Aku tidak masuk Islam. Islam itu yang masuk ke dalam hatiku. Dan Allah memaafkan segala dosa Hindun. Dan Rasulullah pun menerima Hindun. Rasulullah SAW menerima orang yang menyakiti, mengupah Wahsy, hamba sahaya, untuk membunuh pamannya, Hamzah bin Abdul Muttalib. Begitulah ibadatul ubad, ibadah. Ada yang beribadah dengan sedekah, ada yang ibadah dengan sholat sunat, ada yang beribadah dengan khatam Quran. Kerana doa mereka lah Kelantan masih lagi indah seperti taman-taman bunga. Maka kalau kita belum mampu berada di dalam golongan mereka, jangan olok-olok mereka, jangan ejek mereka. Boleh jadi rahmat Allah turun kerana mereka, azab Allah tertahan pun kerana doa-doa mereka. Ibadatul ubad. Yang keempat adalah, yang keempat ini terkait dengan tujar. Amanatut tujar, amanahnya para peniaga. Peniaga-peniaga, mereka mesti amanah. Ada satu surah terkait dengan peniaga yang berkecimpung dengan takaran, timbangan, sukatan. Wailul lil mutaffifin. Celaka orang yang curang ketika dia menimbang, menyukat di pasar, di kedai. Apa kata dia? Idza talu 'alan nasi yastaufun. Kalau dia membeli, dia ingin sukatan timbangan penuh. Wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Tapi kalau dia yang menjual, dia selalu curang dengan sukatan dan timbangannya. Maka bisnismen, orang-orang yang berniaga, orang-orang kaya, mesti ada di setiap negeri, mesti ada di setiap kampung. Dan mereka inilah yang membayar zakat. Apa beza orang beriman berniaga dengan orang tak beriman? Orang beriman berniaga, yang dia tengok bukan berapa untungnya, yang dia tengok berapa zakatnya. Orang beriman berniaga, berapa anak yatim yang boleh dia tolong. Sedangkan orang tak beriman, yang dia tengok berapa keuntungan dunia. Harta hanyalah jembatan menuju pulau harapan. Harapan kita adalah surga, Jannatul Firdaus. Tapi surga itu dimasuki melalui pintu babus sedekah. Babus sedekah. Babus sedekah hanya didapatkan oleh orang-orang yang kaya. Man bana masjidan, siapa yang membina masjid, banallah mithlahu baitan fil jannah, maka dibinakan Allah satu tempat di surga. Siapa yang mampu membina masjid? Peniaga yang kaya. Lalu kemudian apa kata Nabi SAW? Ana wa kafilul yatim. Saya dan orang yang menjaga anak yatim, membagi makan anak yatim, kahataini fil jannah. Seperti ini di surga. Siapa yang boleh menyekolahkan anak yatim, buat pondok, tahfiz Quran, rumah Quran, free untuk fakir miskin dan yatim. Mereka adalah orang yang kaya. Khiyarukum fil jahiliyah, khiyarukum fil Islam. Kalau dulu sebelum taubat, dia adalah peniaga, tapi peniaga yang riba, peniaga yang curang, peniaga yang penipu. Selepas berhijrah, dia tetap berniaga. Tapi niaganya Islamik, jujur, amanah, adil, peduli kepada fakir miskin. Ada beberapa kesalahan umat Islam. Sebelum dia bertaubat, dia peniaga. Tetapi selepas dia bertaubat, dia tinggalkan niaga. Dia tinggalkan dunia. Akhirnya niaga diambil orang lain. Ini bukan ajaran Islam. Ajaran Islam adalah ketika dia mampu, tetap berniaga. Tetap berkecimpung, tetap dengan bisnisnya, tapi keuntungannya dipakai untuk menolong agama Allah. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Tahukah kamu siapa itu orang yang mendustakan agama? Fadzalikal ladzi yad'ul yatim. Itulah orang yang membiarkan anak yatim. Wala ya'uddu 'ala ta'amil miskin. Tak ada peduli kepada makan orang miskin. Kenapa ketika seorang yang mengajarkan agama tidak Islam, banyak yang suka, banyak yang tertarik. Sebab dia bercerita tentang makanan, berbagi pakaian, menolong orang susah. Padahal ini adalah ajaran Islam. Nabi ketika sampai awal ke Madinah, Absus salam, tebarkan salam, sebarkan salam, at'imut ta'am, bagi makanan. Wasilul arham, sambung silaturahim. Wasallu bil laili wan nasu niyam, laksanakan salat di tengah malam ketika manusia sedang tertidur. Tadkhulul jannata bisalam,
masuk surga dengan selamat. Kenapa orang tak tertarik dengan Islam? Sebab orang hanya berbicara neraka, berbicara azab neraka di depan orang lapar. Orang lapar ingin makan, bagi dia makan, bagi dia minum, senangkan hatinya. Selepas itu barulah bercerita tentang neraka, bercerita tentang azab kubur. Maka sesungguhnya dakwah diambil dari kata da'a, yad'u dakwah. Dakwah kata ulama bahasa Arab maknanya ad-da'watu ila ta'am, mengajak kepada makanan, mengajak kepada mengenyangkan perut, ma yasuddu batnahu, apa yang boleh memenuhi isi perutnya. Maka ketika ada orang yang dengan ibadahnya yang luar biasa tapi membiarkan kucing kelaparan, kata Nabi dia tidak masuk surga. Tapi ada orang yang jahat, pelaku maksiat, perempuan tak baik, memberi minum kepada seekor anjing, maka kata Nabi Allah mengampunkan dosanya. Lalu kemudian sahabat bertanya, bagaimana berbuat baik pada binatang? Itu hewan ya Rasulullah. Lalu Nabi menjawab, fi kulli kabidin ratbin sadaqah. Berbuat baik kepada setiap hati yang basah, maka dia menjadi sedekah. Anjing, kucing, haiwan, tapi dia makhluk Allah, ada hati yang basah di sana. Maka sesungguhnya dalam setiap hati yang basah ada sedekah. Sedekah tidak hanya kepada manusia bersedekah. Kalau kepada hewan saja ada sedekah, apalagi kepada manusia, kepada orang beriman. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Last sekali yang kelima. Yang kelima adalah nasihatul muhtarifin. Nasihat orang-orang yang profesional. Kalau memang bidangnya ekonomik, bagilah nasihat yang benar tentang ekonomik. Kalau bidang politik, bagi nasihat yang betul dalam bidang politik. Kalau dalam bidang medik, perubatan, bagilah nasihat yang amanah. Nasihatul muhtarifin. Banyak orang nasihatnya tak lagi betul, karena dunia, karena kekuasaan, karena kejahilan, karena tetes dunia. Kalau kita tegak di tepi laut yang luas, kita celupkan ujung jari ke dalam air. Selepas itu kita tarik ke atas, yang menetes di ujung jari adalah dunia. Sedangkan lautan yang luas, itulah akhirat. Maka jangan, wahai penasihat-penasihat, orang yang berilmu, para profesor di bidangnya masing-masing, berikanlah sesuai dengan amanah. Nasihatul muhtarifin. Allah membinasakan Yahudi. Kenapa mereka binasa dulu? La yatanahawna an munkarin. Karena mereka tidak memberikan nasihat yang baik. Nasihat diambil dari kata nasoha yansahu. Artinya menapis. Kenapa nasihat itu disebut menapis? Kalau kita mengambil sarang lebah di atas pokok kayu, kita potong sarang lebah, lalu kemudian ditapis di bawah. Jatuh ke atas tapisan, ada anak lebah, ada sarang lebah, ada lilin lebah, ada daun kayu, ada ranting-ranting. Kemudian ditapis. Yang ke bawah, yang masuk ke dalam botol adalah madu yang bersih, yang murni, yang original, yang bermanfaat. Syifa, obat dari segala penyakit. Alaikum bisyifa'aini. Hendaklah engkau berobat dengan dua obat. Al-asal, madu, wal Quran, dan ayat Quran. Al-Quran, wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa. Kami turunkan Al-Quran sebagai obat. Sedangkan asal, kata Nabi SAW, alaikum bisyifa'aini. Tapi asal, madu yang original, yang murni, yang bersih ini, hanya didapatkan melalui tapisan-tapisan. Tapisan itu adalah nasihat. Maka selama kita masih mahu memberikan nasihat, menerima nasihat, insya Allah. Ada seseorang makan pakai tangan kiri. Lalu kata Nabi, kul biyaminik, makanlah pakai tangan kanan. Dia tetap juga makan pakai tangan kiri. Kata dia, la astati', saya tak mampu, saya tak sanggup, saya tak boleh makan dengan tangan kanan. Apa kata Nabi SAW? Sebenarnya dia boleh makan pakai tangan kanan. Lalu kenapa dia tidak mahu? Yang mencegahnya hanyalah kesombongan, keangkuhan, merasa diri lebih mulia, lebih hebat, lebih tua, lebih banyak harta, lebih. Ini adalah perbuatan syaitan. Walaupun budak kecil, anak yang sebaya dengan anak kita, tapi bila dia membagikan tapisan-tapisan yang baik, kita terima. Kalau kita terima,
maka kita akan mendapatkan madu yang manis-manis, nasihatul muhtarifin. Yang 5 ini kalau ada, maka dunia ini seperti taman yang indah. Tapi kata Imam Fakhruddin Ar-Razi, jangan lupa, yang 5 ini 5 juga yang merosakkannya. Nauzubillah. Yang pertama, ilmu ulama itu dirosakkan oleh datang iblis. Iblis membawa hasad. Farakazahu fi jambihi, lalu dirosak ulama ini dengan hasad. Maka muncullah ungkapan al-tahasud bainal ulama'i syadid. Hasad di antara orang berilmu itu luar biasa. Orang berilmu hasad. Kalau nak belajar, belajar kepada saya. Jangan belajar kepada dia. Dia tak ada ilmu. Dia hanya kulit-kulit kitab saja. Dia hanya syariat saja. Yang batin, yang hakikat, yang makrifat, yang wusul. Hanya ini. Jadi kalau ada orang begini, sesungguhnya dia sudah dirosak. Dia tidak lagi menjadi ulama yang adil, yang takut kepada Allah. Sudah menjadi ulama yang yang jauh daripada sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Saya sebagai murid Ustaz Azhar Idrus sebagai ulama, 5 tahun yang lampau beliau datang, bukan naik pesawat terbang, naik kereta, menyeberang laut sampai ke Dumai. Dari Dumai naik kereta sampai ke Pekanbaru. Di Pekanbaru beliau datang ke rumah saya, berjumpa dengan almarhumah mak saya. Masa itu masih hidup lagi. Tahun 2017, 2018, 2019 almarhumah mak saya meninggal. Jadi kami bukanlah orang yang bersaing karena hasad. Bersama kami hari ini di Kelantan, hendaknya bersama jugalah kita nanti di surga Jannatul Firdaus. Ada orang-orang yang dicari oleh Allah. Apa kata Allah? Ainal muta'abbuna bi jalali. Mana orang yang berkasih sayang kerana aku? Saya berharap hendaknya nanti di padang mahsyar saya dengan Ustaz Azhar Idrus termasuk orang yang dicari Allah kerana berkasih sayang kerana Allah. Berkasih sayang kerana harta binasa, berkasih sayang kerana kuasa sirna, berkasih sayang kerana kuasa berakhir dengan berakhirnya kekuasaan, tapi berkasih sayang kerana Allah. Kalimatu haqqin 'alaiha nahya, dengan itu kita hidup, wa 'alaiha namutu, dengan itu kita mati, wa biha nub'atsu, dengan itu juga kita akan dibangkitkan di padang mahsyar. Maka wahai para ulama, Allahu akbar. Wahai para ulama, bagaimana menghilangkan hasad, dengki, busuk hati, merasa lebih tinggi, merasa lebih berilmu? Duduklah selalu dalam muzakarah, duduklah selalu dalam majlis salawat, duduk selalu dalam majlis zikir, rendahkan hati. Hai Abdul Somad, bila kau nampak budak kecil, maka ingatlah, budak kecil itu belum ada dosa, sedang engkau banyak dosa. Hai Abdul Somad, bila kau nampak orang tua, maka ingatlah, orang tua itu amalnya sudah banyak, engkau belum tentu sampai kepada mereka. Hai Abdul Somad, bila kau nampak orang kafir sekalipun, ingatlah, bila orang kafir itu dapat hidayah masuk Islam, dia bersih, tak ada dosa. Sedangkan engkau banyak dosa. Man katsura kalamuhu, katsura saktuhu. Siapa yang banyak kalamnya, banyak cakapnya, dialah yang paling banyak dosanya. Satu stadium ini, yang paling banyak dosanya adalah Abdul Somad. Karena dialah yang paling banyak bercakap dari tadi. Saudaraku yang dimuliakan Allah, hilangkan hasad. Doakan Ustaz Abdul Somad supaya bersih hatinya daripada hasad kepada para ulama. Karena setan, iblis membawakan hasad untuk merosakkan. Yang pertama, dirosak dengan hasad. Bagaimana dengan umara? Adlul umara dirosak dengan jaur, jahat. Kejahatan masuk ke dalam hati untuk berbuat curang. Maka ulama datang menasihati. Watawasau bil haq, watawasau bis sabr. Orang yang diam, maka diam itu adalah, apa kata Imam Abu Ali Ad-Daqqaq, pendapat ini diambil oleh Imam An-Nawawi, meninggal tahun 676. As-sakitu anil haq, setan akhras. Orang yang diam, melihat kebatilan, maka dia adalah setan yang bisu. Bersyukurlah kalau masih ada ulama yang mahu memberikan nasihat. Watawasau bil haq, watawasau bis sabr. Sedangkan yang ketiga, bagaimana setan datang merosakkan bunga yang ketiga, yaitu ibadatul ubad. Dirosak dengan riya, dirosak dengan riya, dirosak dengan sum'ah. Apa beza riya dengan sum'ah? Riya menampakkan amal, sum'ah memperdengarkan amal, menceritakan amal.
Maka sesungguhnya ibadatul ubat pun boleh juga rosak disebabkan oleh riya. Tapi jangan sebab takut riya lalu tidak beramal. Apa kata Imam Fudail bin Iyad? Tarkul amal li ajlin nas riya. Tak jadi beramal karena takut dipuji orang, riya. Wal amal li ajlihim syirk. Beramal karena ingin dipuji orang, menjadi syirik. Wahai para pemuda, wahai para belia, jangan sebab tazkirah malam ini, esok subuh pemuda tak lagi ke masjid. Bila ditanya kenapa awak tak ke masjid? Saya takut riya. Itu sesungguhnya bukan takut riya. Sesungguhnya setan sudah merosakkan. Maka tetaplah ke masjid. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wa la quwata illa billah. Salat ke masjid. Yang ingin bersedekah, jangan karena takut riya, tak jadi bersedekah. Teruslah bersedekah. Bersihkan hati dengan istighfar. Bersihkan hati dengan takbir. Bersihkan hati dengan tasbih. Bersihkan hati dengan tahmid. Karena hati itu ada karat-karatnya. Seperti bersih yang tertanam dalam tanah. Membersihkan karat dengan memperbanyak zikir. Afdalul zikri la ilaha illallah. Kemudian bagaimana pula dengan amanatut tujar? Maka peniaga-peniaga pun juga dirosakkan oleh iblis. Iblis datang merosak bunga yang keempat, yaitu peniaga-peniaga dirosakkan dengan khianat. Peniaga menjadi pengkhianat, memakan harta orang dengan cara haram, menipu, membohong, berdusta, mengatakan ini harga modal, mengatakan ini tak ada untung. Padahal sebenarnya dia sedang mengkhianati dirinya. Dia sadar, dia tahu, tapi karena dunia dia mengkhianati dirinya. Yang kelima pun dirosakkan juga. Nasihatul mukhtarifin dirosak. Apa yang merosak bunga yang kelima? Yang kelima ini dirosak oleh ghish, tipu daya. Maka kata Nabi, man ghasyana falaysa minna. Siapa yang menipu bukan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah 5 nasihat bukan dari Abdul Somad, itu dari Imam Fakhruddin Ar-Razi yang dibacakan oleh Al-Faqir Abdul Somad. Yang 5 ini, bunga-bunga yang 5 boleh rosak oleh ulat, oleh kumbang, oleh hama, oleh penyakit. Kita jaga yang 5, kita obati yang 5, maka insya Allah dunia akan tetap menjadi indah seperti taman-taman bunga. Itulah yang boleh disampaikan. Yang baik datang dari Allah, yang tak baik dari hamba Allah yang dhaif. Tadi Al-Faqir mulakan pukul 10.30, sekarang sudah pukul 11.30. 60 menit mudah-mudahan bermakna, menjadi bekal kita menghadap Allah Subhanahu wa taala. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairal jaza. Mudah-mudahan Allah tetap menjaga, memelihara Kelantan dalam bustan taman yang indah dengan 5 yang kita amalkan. Doakan juga negeri kampung halaman Ustaz Abdul Somad menjadi baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairal jaza. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.